Endagaano nagimara. Hati aba bari aha boona mbakusayininga. Hati iwe n'okusayininga aha. Mbanze nshomemu ebyo byawe nimba ngu nohandiika kubi. Ka wamuhandiikisa shi ku yanahandiika kubi. Obuteeta ou Ah, wayesigire. by'abaana nimbimanya ebyabo naaza Obuteeta kuteega ou wayesigire bigambo. taine nshobe. Assigning, sign. Mwana wa senior four Wagura. basi. Wagura. Wagura. N'owaguza nawe Waguza nanye reka N'owaguza. reka nsayininge turebe. Kinyata. Kinyata shi norimwe kusayininga? Kanyo nimpandikiza emosho. Sterling kono. Kinyata. Mwebe town okaremwa kusayininga. Gwe tafa akana ka chairman. Katwira mama nawe yaguna wa assigning. Nawe n'omubaabaro Otandeteraho ekitabo kyanyu nyowe. Reka. Kandi hati mama nkyaka eri kuhurishike. N'okugira ngu enki. Mama twana ngu anyowe Kusiisikara nibi. Sente zasigara. Bakuza kishomaho bakuza. Basinga ekibanja basinga. Tubasinga kibanja. Bagura piki. Nteekaho. Dukora waza okashama bakasinga ekibanja nimusigara. Kazi ka Ebyasigara mutanye. tata namara. Endagaano omushaija muheereze. So ebiro mbwenu ebiro byenyine n'okwija kwakira ka balance kangye. Ebiro byenyine oija ogaruka wakira Ako koresa iyo banamukize. Kinyata, hati ninja wakuntwaraho. Obanza ompise omukyaro. Nikutwara Ibyo omukazi tokubimanya. Kyankyenda ompise y'omushawe. Okakase n'akasente kutwara. Nyogumirwa ko kungumirwa. Abakazi aba hati nobamanya. Nyogumirwa ko kungumirwa kanabireba. Nga hiyo watirwe. Manyi wamanyirire kuvuga. Okwenda kuzoreberera abaana. Muramu wanje wona muramu wanje nareba nana Obu n'oburagwa. N'oburagwa. Kinyata madesi yayakira. Kandi kinyata tokumura hati wena. Akakora ibondo hati. Nanye niza Tomugigaranga. Ndiho nakwakira. Yego. Hati. Kyara. Kinyata nija nomureba. Nimureba. Ekyakasente yakitereza. Boona aba bintu batubanja boona narugayo nabatebekanisa. Mbwenu obu wabona sente. Na balance nagireta. Nka Bibuli oku ekugamba ngu ahu ofunire omukama niho omuramiza mbwenu ahu yangwera akasente yakabona. Iwe ekikuru ozibiike gye. Mbwenu Obanza obaremu. Obanza obaremu. Shingwa nambe naruga mpurira orwara omu keegi. Egyo abakazi tokumatandika kukweteeza akasima ngu tukakatwara aha baara. Akasente nkako. Baara abayo nibakubanza nanye abayo nibambanza boona nashashura. Balance egyo nituza kuba nitugipuraninga. Obaregye. Kuba nanye akangye yakampereza ku naakora. Bariseka kanabara arikutetema. Ni nyingi. Sente zotamanyiriire. Kananzesire miliyoni 2 n'ekicweka kwako kabakwa miliyoni 2. Kasi kunasasuraho amabanja hasigayo ka balance kakye. Nyine ezasigarayo. Haza nanye nashashurwa eza buroka. Niwe yakushashura. Mbwenu otikubanja. Orikutubanja hati. Sente n'akanye. Nagira ngu ezi Oba n'obuwaragi oba n'obuchipusi. Mukapuraningira. Niko. Kato. Rakahaho rero. Hatakirisize. Oba sarongosha. Omweto. Mukakiteera. Ah, ekintu tukakiteera. Mwasiba mutasha. Sibire. Manya tata, kivuvu yaruga aha yashanga otaro. Ati kivuvu yananda. Kandi ko utakangana. Barekere, barekere. Iwe sebo katu oine basoba. Kanu Kanu katu. Ogu ni kato. Ogu ni katu ku mutabani wa Tungwese tiyakutwaraga mbwenu otariho ogwo mwana tiwamanya. Wanteranisa. Wanteranisa amazima. Ekindi kugamba tindikukimanya. Ogwo mwana ni wange. Kahora ekindi kugamba tindikukimanya. Tokukimanya ati ogwo kano wange. Nantari wange. Ogu ni kato. Tori mutabani wa Katungwese. Tori mutabani. Ogu n'owangye kinyata niwe waba. Nasimbura n'ogwe owa Katungwese. Twija hamwe mpaka aho omu kaye tihaine ku twaraba. Ekindi kugamba tindikukimanya aha mwana ogu. Hati yo Nteera esimu noosuba? Asuta muteerera Noosuba? muteere mutabani wangye ogu. Mushaija wanteranisa mwana. Nakuteeranisa ki? Reeba nduru rukumi rwangye. Nduru nduru rukumi rwangye. Nyowe nyenda muruge kandi mutasubire. Madensi yakukwata. Nyenda muruge kandi mutasubire. Muteerere. Reka Reka nyongyere muteerere. reka nyongyere ahari egi. Amazima Kandi mushaija nompa wanteranisa. Hati shi nimwenda Mwana kuhumuriza? washibaza busha. Muruge hiwe. Tindi shwento yawe iwe. Manya oriya ni buraza wangye tindi shwento yawe. Iwe reka nzibike. Kandi kayaraba. Reka nzibike kare. Ah, mbese kayaraba munanyine. Kandi kayakunyakiira mwakubihurira. Mushaija wanteranisa. Weza buraza. Hati weza eki nanyenda kukubuuzaho. Nanye nandi aho omu kaya Kahoori n'omukazi we n'omwana nareeba yaija yandamutsya namubuuza nti ori Katuku owa Kahoori noronda ki? Kahoori yayomba yagira ngu we n'omutabani kandi nyowe omwana nimumanya nka isento ou nasiga owaawe. Mbwenu weza owaawe ariyo? Niwandiisa sente zangye kandi ogwe naaba asibire reeba ogu nawe reeba. Nabigamba. Eky'okugamba nookimanyisa? Manya nabigamba. Eh. Ah, shana haine ahu waarabire mushaija we okarabayo? Akaraba nkahi? Ekikuru. Kare then then Ekikuru ebyo bigemu. Aha, obundi mwamutesa. Wazehangura. Omwana nowe. Ngamba mushaija Omwana nowe wanteranisa. Hati oriya. oza kurya amandazi. Aba amandazi tinagakuryaho. Omwana Abaana owuriise tibarikushwana buriisa. nimumanya. Abaana nibashwana. Nibashushana. Uyu numanya abana kuba Kare. manya Hati nomanya. bakaba bari abarongo abo. Umwe yafa. Umwe yafa. Otogunika Eh, tukakura atogu akafa. Eh. Kasha bwe nkikubere karabe yafiire nashusha n'owakuri. Ushana ondagariza aho emizimu. Reka mbanze nyije ndebe oku. Kare. Yokanze kubika sente zitakamu. Nanye kantahe. Wata. Eh. Mazima ogende gye. Kare kare. Yes. Mama. Ati nyoko naze kuhumura kandi nza kushemera omu ishomero rye. Nkiineyo eby'okuhumurika. Eh, Nindeeba embeera abaana muhindukire tinkumanya ekiriho. Hasi yo n'okuhumurika ryari abandi nkaba bakusigire n'okuhumurika ryari. Manya kankugambire. Nyowe niinyenda kushoma eby'amashanyarazi. Weza mama nokireeba? Linda shoija otense nawe kweyongyeraho. Nyowe niinyenda kushoma eby'amashanyarazi. Nyowe ebigambo bikampaho. Hmm? Ebigambo bikampaho hare ntakyenda mu ntebe. Mukama abaana b'okuhumura. Ebigambo bizagaruka nk'ebyakare. Mama ebyo biza bigaruka bihingura. Manda kufuna esente nakoze kufuna ezindi esente. Hati ekyo nakyo ekyo tihati ekintu akigarra hare mbwenu ebyokushanga enaku turi omuka n'enaku y'omuka enaku tugireke. Tugyebwe. Ntegyereze tore ezo sente ku ziraareebekebwa. Esente kyo esente kyo zo nizibaasa kureebeka kwonka na n'obu otarikuza aha ishomero naaza kugumizamu aze aha ishomero. Mwamurya abaana abaana mwe timukamanyire ekiri omu nju omu. Timumanya ekiri omu nju omu baana bangye amatsiko gakaaba kushwa akaba ondiijo. Ekinkushaba Mukama n'okuza omu by'amashanyarazi nkabishoma nkatandika kukora esente. Mushutamire aha shi? Ndiyo. Mushutamire aha muganira, muganira ki? Taata kurukayo. Narugayo. Eh, wakurukayo. Eh, Eh, wasiiba gye? wasiiba gye. Webare kwija. Narugayo beitu narugayo narugayo buhooro nimugira? Nantwe twatuhwa. Mwasiiba mutasha? Twasiiba. Mbwenu obu narugayo, naagwerwa akagwa bamvuga. Nari aha siteegi, omwana agira ati reka nvugeho kakye. Ku agira ngu avugeho kakye haine omusahuzi ou naaza kuhitsyaho omu maisho. Yaabaheekire, yaayataho omukazi aine omwana, baahika hare babona accident. Sorry bambi. Bamara kubona accident, and piki yo naagitsigaza. Pooriisi yaahikaho sipiidi piki yaagitwara. Kandi tata piki yagitwara pooriisi. Kwonka mama hariho ki? Eky'okubanza pe. Wafunira ndaki pe. Ninye nyumba kwonka hati mpikize muheho ebigambo byambura. Tata hariho ki? Mbwenu omburize ebigambo. Tata mirimo twagura piki naza kuvugamu nk'okwezi kumwe kwona noraba nanye ku nimpandiika aha ndagaano kandi mati nanye ninkuvugamu nangwa nk'okwezi. Obwe nanye ningambira maama okushoma eby'amashanyarazi. Okushoma eby'amashanyarazi baana mwe bigumire tinkamanyire ekiri omu komu. Kwonka maama ninza kukumurika ninza aha ishomero. Mbwenu noreeba ngu oyekuratiire. Kwonka baana mwe embuzi mwaba mwazisibwire shi? Twaba twazisibwire. Nazo bazikworeka oziguze. Muze kureeba embuzi mbwenu okwo muze kusibura embuzi nimara nimara mumbiiha muze kusibura embuzi. Ngaaha. Muze kusibura embuzi mwiro. Mwana mbwenu ebishuba byanyu nimbimanya. Omushaija egyo embeera ei nkureeba aha abanyakasharira babuguza ahabw'okuba nyowe tinkwikiriza. Hoona shi omushaija arikukushohora kugaruka omuka eyaawe noija noogamba amakuru agatakwatiraine. Hoona nyowe Ruhanga wangye rukundo y'omushaija ndaagiiha? Reka ngambire mukazi we eki twaza kukora. Naanye ndagira ngu tuze kweronda ahabw'okuba ebizibu byaba ebizibu, nyowe ebizibu ka naaruha kandi ebizibu ka byambeera byo. Tuze kweronda tumanye ebizibu ebiriho ahabw'okuba nyowe naaruha, nyowe naaba ow'okubonabona tinkumanya. Ekyo nikwo kiri. Nikwo kiri, ahabw'okuba ijo nkateera aha katuku, naarwara okuguru kuntahendekire kuntaine ku ndikwarwara okucokomba. Ei naabimariire niinye ndikuhamanya. Okandeeba nincokomba kandi oine n'agambuuzo oti waaba ki? Mbwenu hati oine sente? Burijo ekintu nimuba nimuyiiya kwonka nimurugamu timumanya ebizibu nibireetwa nkahi. Nka ebizibu orikushanga nibiruga nk'owaanyu. Ishe owaitu, owaitu haija hati. Nihabura kukwata nyowe, nihaza kukwata iwe. Okashanga ebisirani nibiijamu oshika naiwe wagira ngu okabanza kurwara okuguru okarara nocokomba waakira. Kwonka nomanya ebi byona sitakabizamu reka tuzeyo tureebe tumanye ebizibu nibiruga nkahi. Byaba nibiruga owaanyu tuze kubitereeza. Haza orikwija yaashutama nk'aha yaataayaaya yesiima shati abantu bakatunga kwonka egyo enaku eri omu koogo. Mbwenu noomanya nyowe tinkwana tukyerererwemu reka tugyende tureebe nk'oku naanye nka nyine ntuura nze kuronda obusente reero nanke then nyije ndeebe nk'oku turabimaririza Reka ebizibu. reka mbaze naajwara kandi hoona ndagyenda nte ninza ahantu. Beitu biri owaitu ou torahuriireyo sitaane? Haza niiwe otandeetera sitaane oku ndi omuhungu. Ka noija kuhemuka omushana gukujwa eby'okwekozesa. Eki nkukora ori aka nimwesiga. Haza n'orugambo kugira nooyomba omu maka g'abandi. Nyamuka gye. Orimu shi? Ori omu mirimo ya bukazi? Naabakiira. Yego mukade. Mazima. Twarugayo. Oriire ota? Turi aho. Mukade ku wandeeba wamanya kwonka. Turiyo. Nkakira. Okwanza oti nk'okukira otakabona. Mazima webare. Naye ku naareebire waatugirira gye, ndeeba embeera ezindi zitaaguma gye, mbwenu ngira nti ka ndeete mutaahi wangye ogu, ogire oku waatureebera ahabw'okuba embeera ti nungi. Okuhika aha noomanya ngu ekyo nikiba kyateerera. Ni ekiija eki wankoreire kyo kikankakasa. Esente niinyenda emitwaro ebiri. Emitwaro ebiri? Onokukoresa emitwaro ebiri ekwataine? Ka nindeeba omuka yaanyu mukiiba omwana. Ka nindeeba omuka yaanyu mukiiba omwana. Eki waaza kukora. Ruhanga akatuha sente ngu tuzishemerererwe. Nyowe naaningira ngu odiiringe n'omushaho. Akufunire omwana gutyo. Mukazi we ekyo nikikorwa. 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 Omwana ogwo akaba ari omwana w'omurongo. Omwana shi obu n'omukaka tumukuruze nka yaaba omushaija mukuru. Mukurize kwonka mukamuha eirwariro mwamurugaho. Tokukimanya shi. Ngaha haza niiwe waabireetsire obu oriyo noogira ngu tinkukimanya. Weza jaaja n'amazima. Obu ku twazaire obu tukaza omu irwariro kuzaara, ku twaherize kuzaara omwana waitu.